schéine gudden Owend. De Mount Juni ass de Mount vun de Fester zu Mamer. Den Tour de France ass duerch Mamer gefuer an et goufen nach vill aner Fester. Lo direkt gi mer op d'Duerffest vun der Harmonie Gemeng Mamer. Mir befannen eis um Duerffest vun der Harmoniegemeng Mamer. Mir hunn et dëst Joer erëm fäerdeg bruet, op Samsdes owes eng bayresch Musek ze organiséieren an et waren ganz vill Leit do. A virdru war d'Jugend hei, déi gespillt huet. Haut op de Sonndeg sinn och ganz vill Leit hei. Mir hu 5 Concerten am Laf vum Dag. Ech kann nëmme soen, d'Harmoniegemeng Mamer ass glécklech, dass dat hei organiséiert huet. An als nächst gi mir op d'Fête du Bénévolat an op d'Fête des Nations. Vill Spaass! Ma mir sinn haut zu Mamer am Zentrum an eisem Zelt fir eis traditionell Fête du Bénévolat. Dir wësst, dass mer eemol d'Joer eppes fir déi Leit maachen, déi sech bénévol eigentlech am Déngscht vun der Allgemengheet engagéieren, déi bénévol an de Veräiner sinn. Mir hu Veräiner, déi ganz dynamesch sinn, déi ganz aktiv an eiser Gemeng sinn. Mir probéieren dës Veräiner natierlech vun der Gemeng aus ze ënnerstëtzen. Ech mengen behaapten ze dierfen, dass mer relativ héich Subside. bei eis an der Gemeng hunn, wann een dat esou vergläicht mat anere Plazen. Mir kucken och eis Veräiner reegelméisseg logistesch ze ënnerstëtzen an hiren Aktivitéiten, déi se maachen, an hire Manifestatiounen, déi se maachen. Mir kucken och als Gemeng dat Material ze hunn, dat eis Veräiner brauchen, fir gutt ze fonctionnéieren, déi Infrastrukturen dohinner ze setzen. Mee am Endeffekt fonctionnéiert e Veräin natierlech just, wann en och Leit fënnt, déi bereet sinn, sech ze engagéieren. Déi Leit, déi maachen dat am Prinzip onentgeltlech an déi maachen dat an hirer Fräizäit. An duerfir organiséiere mer eeben eemol am Joer hei an der Gemeng e klengt Iessen, e klenge flotten Owend, wou mer d'Leit invitéieren, déi sech dat ganzt Joer an den Déngscht vun der Allgemengheet setzen. An ech mengen, dat ass éischter symbolesch geduecht, mee trotzdeem ass et eng kleng Reconnaissance, déi mir de Leit esou kënne gi fir hinnen ze weisen, dass mir dat unerkennen, wat si an de Veräiner leeschten a fir hinnen ze weisen, dass mir dat wäertschätzen an dass dat eis ganz wichteg ass. Gudden Owend, Dir Dammen an Dir Hären. Ech heeschen Iech am Numm vum Schäfferot häerzlech wëllkomm op dëser traditioneller Fête du Bénévolat. Dir sidd zu bal 250 haut den Owend hei. Esou vill hate mer der nach net. Mir soen Iech Merci fir Äert Kommen. Dat ass e klenge Merci fir dat, wat Der eigentlech iwwer d'ganzt Joer onentgeltlech maacht am Dingscht vun eise Veräiner. a virun allem och am Déngscht vun 9.300 Leit, déi mëttlerweil an der Gemeng Mamer wunnen. Dir sidd geruff ginn, gëtt dëst Joer, ech soen dat direkt, net bei 30 Grad Prince Orloff, mee et gëtt en ugepasste Menü, deen souwuel bei méi frëschen, wéi och bei méi waarmen Temperaturen zerwéiere léisst, nämlech et gëtt gegrillt mat allem drum und dran. Niewendru gëtt et gutt ze drénken, dat wësst der, dat ass fir eis e Must. Ech wëll Iech Merci soen, dass Der haut heihinner komm sidd. Mir hunn d'Zelt op enger aner Plaz. Do ware mer e bësse skeptesch am Ufank, mee mir ware frou, dass dat op Nationalfeierdag Owend leschte Freiden hei war, well donidden hätte mer déi vill Leit, et waren der bal 2.500, déi hätte mer net dohinner kritt. Ob d'Zelt d'nächst Joer hei steet, ginn ech dervun aus, well mir wëllen déi schéi Plaz, déi nach virun de Wale wäert ageweit ginn, Alt erëm eng gelongen Aktioun, d'Fête des Nations. Hei krut de Visiteur Abléck an déi verschidde Gebräicher a virun allem konnten sech déi verschidde Landesspezialitéite schmaache loossen, vun deenen Natiounen, déi an der Gemeng Mamer liewen. Et war e besonnegen Dag, wou den Tour de France duerch Mamer gefuer ass. Hei eise Reportage. En riesen Ecran wou een den Tour konnt verfollegen, wonnerbar Wieder an ëmmer méi Leit. An am Festzelt en extrae Menü wou sech niewent de Mamer Autoritéiten den Chamberpresident an d'Staatssekretärin afonnt haten. Sou huet sech d'Situatioun zu Mamer presentéiert um Dag wou den Tour de France duerchgefuer ass. An fir sech d'Waardezäit ze verdreiwen, bis d'Caravane publicitaire an dono d'Course selwer duerch Mamer komm ass, konnt ee sech eng flott Ausstellung iwwer den Tour de France an der fréierer Gemeng ukucken. Hei gouf ënner anerem un de Mamer Nicolas Frantz erënnert, deen den Tour de France zweemol, 1927 an 1928, gewonnen hat. La plus grande discothèque à ciel ouvert. Tu vas repartir avec des cadeaux et pour ce... Saint-Michel, la caravane la plus la plus gourmande du Tour de France. Go, go, Cofidis, Cofidis, Cofidis. Allez tout le monde, bienvenue sur le Tour de France avec l'entreprise Cofidis, avec l'équipe. Avec Vittel, à vous le tour. Cette année, Vittel, l'officiel du Tour de France, met les fans à l'honneur et leur permet de devenir les acteurs de la grande boucle. Au départ, sur le parcours ou à l'arrivée, le cœur des fans bat plus fort avec Vittel. Sur la, sur la route du Tour, la route du Tour de France, la route de... 25 Kilo weise jo Steen. Mir verleeën hei op der Kiercheplaz zu Mamer 1.500 Meter Carré, dat si ronn 20.000 Steng. Si weien am Ganze 400 Tonnen am Ganzen an déi mussen all, wéi Der gesitt hei, wann Der wëllt, hei kann ech Iech dat weisen, hei alleguerte geschnidde ginn. Dat ass vill Aarbecht an dofir brauchen déi Aarbechten hei eng gewëssen Zäit. Mir profitéieren och dervun, fir souwuel vun der aler Gemeng hei, wéi Der hei d'Bâtiment Jean Marx gesitt, an déi aner Säit d'Kierch, och fir do nei Trapen ze maachen. An och sollen dann, dat hu mer decidéiert jo am Gemengerot, dass eis Kierchen zu Mamer am Gemengebesëtz bleiwen. A wann Der Iech eis Kierch ukuckt, da gesitt Der, dass den nächste Gemengerot och dat wäert an d'Rei maachen, wéi dat bis elo hei zu Mamer ëmmer de Fall war. Den Optakt vum Open Air am Brill huet de Grupp Phil gemaach. D'Kamera vun MaTV war mat derbäi. Mir sinn dann haut den Owend op eisem éischte Museksowend beim Open Air Festival am Park Brill. Dir wësst, wa mer bei der Schoul un d'Enn vum Schouljoer kommen, da fänke mer mat eisen Open Air Concerten dobaussen un. Mir hunn haut Chance, well mer ganz schéint Wieder hunn. Den Open Air am Park Brill hu mer d'lescht Joer fir d'éischt ugefaangen. Dat well mer dat lescht Joer eise Pavillon am Park Brill opgemaach hunn. Mir hunn déi Open Air Concerte soss ëmmer am Schlasshaff gemaach, mee mir hunn hei eng wonnerbar Kuliss, vill Grénges ronderëm, vill Spillplazen, wou d'Kanner och kënnen drop spillen an dofir hu mer dovunner profitéiert. Haut fir den éischten Owend hu mer eng Tribute Band Phil Collins. Mir haten déi schonn eemol viru 7, 8 Joer zu Mamer spille gelooss mat ganz vill Succès. Et ass eng vun deene beschten Tribute Banden, woen ech ze behaapten, déi et an Europa zu deem doe Sujet gëtt. Déi nächst Woch fuere mer da weider mat engem Claude François Owend an de leschten Owend an zwou Woche begréisse mer Iech da fir en Disco-Owend. Ech sinn iwwerzeegt, dass dat och dëst Joer nees ganz flott wäert ginn, dass d'Leit, dass d'Familljen, déi heihinner kommen, sech ganz gutt ameséiere wäerten. An dat gesot, sollen d'Leit elo den Owend genéissen. An alles op den drëtten Mamer Nuetsmaart den 21 Juli vun 4 Auer u mëttes. An alles op den drëtten Mamer Nuetsmaart den 21 Juli vun 4 Auer u mëttes. Dat war eis Emissioun vum 15 Juli. Mir gesinn eis den 15 September pünktlech fir d'Rentrée erëm. Mä TV geet elo an d'Summerpaus. Ech wënschen iech och en wonnerschéine Summer an ech soen iech Merci fir d'Nokucken.